Хәылбзиақәа, сҩызцәа, аефираҿ адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа». Имҩаԥызгоит сара, Елина Инаԥшьԥҳа, уахатәи аҭыжьымҭаҿ шәара ижәбарц шәылшоит. Напыла аҳаирплан хәыҷқәа реизгашьа ахьыддырҵо акоуп аҭаара. Улаԥш хызкуа анапҟазара. Аквиллинги уи иазҿлымҳау ахәыҷқәеи. Арубрика «Ахәыҷӡақәа рыҿцәажәара». Аспорт жәабжьқәа. Амчыбжь амшқәа зеиԥшрахо. Аҳаирплан ашьақәгылашьа, аизгашьа здырырц зҭаху, иазҿлымҳау еиҳарак аҷкәынцәа роуп. Ҳара аӡӷабцәа аԥара, ақәҵара, аӡахра еиҳа ишҳацааиуа еиԥш. Ашкол аҵатәқәеи аамҭа рхаршәаланы аҳаирплан рнапала аҟаҵашьа рҵарцаз Аҟәатәи арҿиара ацентр аҟны еиҿкаау иқәыԥшу атехника гәыԥ ахь иныҟәоит ахәыҷқәа. Иҟарҵо сыблала избап, саргьы сыҽԥысшәап ҳәа, уахь амҩа дықәлеит ҳкорреспондент Валериа Гәмаԥҳа. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Зныкыр ишәҭаххахьоума аҳаирплан шәнапала иҟашәҵарц? Сара даара исҭахуп, аха ишыҟарҵо сыздырӡом. Ара иҟоуп агәыԥ аҳаирплан аҟаҵашьа здыруа. Ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҟны атехника иадҳәалоу амаҭәарқәа реизгашьа ахьыддырҵо гәыԥк ауп аус зуа. Напхгара аиҭоит аԥышәа змоу арҵаҩы Дабежа Геннади Михаил-иԥа. Агәыԥ еиднакылеит 20-ҩык рҟынӡа напыла амаҭәарқәа рыҟаҵара бзиа избо ахәыҷқәа. 5-6 шықәса инадыркны 15-16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа рҟазара ԥыршәоит. Напыла иҟаҵоу аҳаирплан хәҭа-хәҭала еибырҭоит, иагәылаԥырҟоит. Рхы иадырхәоит амҿлыхи иԥсабаратәым амаҭәарқәеи, икьакьоу ақьаад, аҷабга, ашьылашьын, аҳәызба ҵаӷа, аҵәаӷәага, хыԥхьаӡара рацәала сара исзымдыруа амыругақәа. Имариаӡазшәа сгәы иааснарбан, саргьы агәылаԥҟара аиҟаратәра сҽыназыскит. Дук хара имгакәа, еилыскааит ус ишымариам ауасҭара. Сҩызцәа, аҳаирплан аҟаҵара даара иуадаҩуп. Геннади Михаил-иԥа зегьы дышрыцхраауаз еиԥш саргьы дсыцхрааит. Шаҟа сеигәырӷьазеи зегьы ҳнапкымҭақәа ҳаманы адәахьы ҳандәылҵ, ҳаирплан хәыҷқәа ҳарԥрит. Цырақәак аԥша иаашьҭԥааны аҳауа иналанаҵеит, егьырҭ ааигәа-сигәа инкаԥсеит. Даара исгәаԥхеит. Ари агәыԥ ахь имҩахыҵыр рылшоит изгәаԥхо зегьы. Валериа Гәмаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Аҟәатәи арҿиара ацентр аҟны ахәыҷқәа идырҵо аусхкқәа рацәоуп. Уа иҟоуп асахьаҭыхра, ауасҭара, аӡахра, ақәҵара уҳәа ирацәаны агәыԥқәа. Аха ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ азҿлымҳахеит аквиллинг. Изахьӡу аквиллинг, ҭоурыхс иамои, ауаҩы излаихәои уҳәа иҳазцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аилкаара лҽазылкит Милена Ҭачлиаԥҳа. Шәара шәгәы ҿыӷьуазар, мамзаргьы шәгәалаҟазаара ҽеимзар, ус анакәха, шәалага ақьаад рҵаҩра, аквиллинг. Шәагьалахҿыхуеит, шәгәалаҟазаарагьы шьҭнахуеит. Иагәылаԥо ақьаад цәаҳәақәа, аӡыӡ, амыркатыл, аҷабга, абарҭ амаҭәарқәа роуп зда ԥсыхәа ыҟам иԥшӡоу аквиллинг ус анагӡаразы. Иҟазоу напхгаҩы ицхыраарала, аквиллинг аҵаразы имҩахыҵуа иаразнак русумҭа алҵшәа рбартә иҟалоит. Абар уажәшьҭа фышықәса иреиҳауп Римма Ҳашԥҳа Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҟны аквиллинг аҟазара длырҵоижьҭеи. Ахәыҷқәа зегь даара иргәаԥханы аквиллинг амаӡақәа аадыртуеит. Аквиллинг ахьӡ англыз ажәа quill акәтыхә аҟынтә иаауеит. Избан акәтыхә? Ҭоурыхла ажәытәан абердцәа иҟарҵоз аимхәыц иахарҵоз арԥшӡага ақьаад иалырхуан. Изладырҵәиуаз акәтыхә агәыцә злашьақәгылоу амсала акәын. Иахьатәи ҳаамҭанӡа урҭ анаплыхқәа зымааиӡеит, ақьаад анарха ахьамам иахҟьаны. Аха аҟаҵашьа рхадмыршҭӡеит, уимоу, адунеи зегь иаладырҵәеит. Амала акәтыхә ацымхәрас, аӡыӡ, иара убас иҷыдоу амаҭәар ахархәара аиоуеит. Иахьа аквиллинг изҭаху, изгәаԥхо зегьы рҵартә аҭагылазаашьа рымоуп. Знапы ҟазоу есымша длахҿыхуп. Милена Ҭашлеиԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳара ҳдырраҭараҟны зны-зынла ажәа раҳҭоит ахәыҷӡақәа. Урҭ рыҿцәажәаразы ҳкорреспондентцәа ахәыҷбаҳчақәа рахь имҩахыҵуеит. Сара исыхьӡуп Инал Џьынџьал. Сара исыхьӡуп Саид Ԥкьын. Сара исыхьӡуп Ҭкевиа Даниела. Сара Какалиа Садиа соуп. Сара Шәырдаруаԥҳа Саима соуп. Иарбан усу апрезидент инапы иану? Аибашьра иҟалар иҭахӡам. Апрезидент ҳара ҳиахьчоит, ашәҟәы даԥхьоит. Ателевизор ала дықәгылоуп. Аԥара ҳаиҭоит, дыҩуеит. Изырҵәуои ахәыҷқәа? Каҳазар ҟалап. Амла ианаклак иҵәыуоит. Ахәмаргақәа рыҽаныр рҭахуп. Икаҳар иҵәыуоит. Адуцәа идыргәаауеит. Абдуцәа, андуцәа реиԥш уқәра духар узлагои? Сани саби збалоит. Скәашалоит. Абдуцәа, андуцәа реиԥш бықәра духар бызлагои? Ақәҿиарақәа акрырҿасҵалоит. Ашәҭқәа сықәшәалоит. Сықәҩан сыцәоит. Бзиа иббо ашәа ҳазҳәа. Мзышьха, мзышьха, шәгәагәарахь духап. Ҭабуп, иҭабуп, ҭабуп ҳа ҳаԥсадгьыл. Бзиа иубо ашәа ҳазҳәа. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбиоуп, иагьиԥшӡоуп зқьыхкыла. Мамзышьха, мамзышьха, дбақәгәырӷьа доуҳа, дыҭгәыхҭыԥхауа уҵаҟа аӷа. Зегь иреиӷьу азанааҭ иарбану? Аҳақьымра. Аҭаацәара сгәаԥхоит. Сандухалак сапрокурорхоит. Са сҳақьымхоит. Сҩызцәа, иаамҭоуп аспорт жәабжьқәа рахь аиасра. Аҟәа ашьапылампыл асырҭатә дәы «Динамо» аҟны Аԥсны ахәыҷтәы командақәа злахәыз ачемпионат аартхеит. Уи ахҭыс амҩаԥысшьа далацәажәоит ҳкорреспондент. Сара исыздырӡом ахәыҷқәа, еиҳарак аҷкәынцәа, ашьапылампыл асра бзиа зымбо. Ампыласыҩцәа, ахәаԥшцәа зегьы рзы гәырӷьара дууп. Абра, ашьапылампыл асырҭа дәы «Динамо» аҟны иаартхеит ахәыҷтәы спартакиада. Аԥсны еиҿкаау ахәыҷтәы командақәа хыԥхьаӡарала 32 ыҟоуп. Урҭ зегьы иаадырԥшуеит реилҟьашьа, рыццакышьа, рхәыцшьа. Аспартакиада иалахәу қәрала 13 шықәса еиҳаӡам. Командацыԥхьаӡа 10-тә еиҵамкәа аиԥыларақәа рзыԥшуп. Акомандақәа еиндаҭлоит есԥсшьарамш. Мшаԥымза 14 рзы иаартхаз аспартакиада хыркәшахоит лаҵарамза 10 рзы. Ашьапылампыл асра абзиабаҩцәа алшара рымоуп аԥсшьарамшқәа зегьы акомандақәа реицыхәмарра ахәаԥшра иазыркырц. Иугәаԥхома ари аспартакиада? Аиеи, сара салоуп Нарҭ Аҟәатәи акоманда, ҳасуеит ибзиан, ашьапылампыл ҳасуеит ибзиан. Сара бзиа избоит ҳара ҳанаиааиуа. Сара исҭахуп команда иааира. Ашьапылампыл асырҭа дәы ҩ-хәҭакны ишоуп. Уи иабзоураны ҩ-хәмарак зныкала имҩаԥысуеит. Ҳара ҳааит Очамчыратәи, ҳара ҳкоманда иахьӡуп Ерцахә. Иахьа ҳара ҳрыцыхәмаруан Аҟәатәи акоманда, Аҟәатәи акоманда аиааира ҳгеит 3-1 ҳәа. Ерцахә чемпион! Аӡбаҩцәа иҳаилдыркааит акомандақәа реиԥылара алҵшәақәа раҵкысгьы ишхадоу иреиӷьу ахәмарыҩцәа ралкаара. Акомандақәа зегьы аиааироуп хықәкыс ирымоу. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ лассы-лассы аспартакиада амҩаԥысшьа ҳазыхынҳәлоит. Аспартакиада иалахәу акомандақәа зегьы ақәҿиара дуқәа рзеиӷьаҳшьап. Милена Ҭашлиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ҳалацәажәап амшқәа зеиԥшрахо. Уи азы ажәа лысҭоит сҩыза Сариа Агәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа шыҟало уажәы сара сышәзалацәажәоит. Уаҵәы аҩаша, ажәҩан аԥшьсақәа хылоит, аха амш бзиахоит. Ҽынла 16 градус, уахынла 10 градус ҟалоит. Ахаша амра ԥхоит, ҽынла 17 градус иԥхарахоит, уахынла 10 градус ҟалоит. Аԥшьаша, ҽынла 16 градус иԥхарахоит, амырхәага ацыԥхьқәа адгьыл арԥхалоит, уахынла 10 градуск ҟалоит. Ахәаша, аҳауа ԥхара лаҟәуеит 13 градус ахь, маҷк иаахьшәашәарахоит, икәаԥсатоит. Асабша, ҭыԥқәак рҟны ақәа ауеит, ҽынла 15 градус иԥхарахоит, уахынла 11 градус ҟалоит. Амҽыша, ажәҩан аԥсҭақәа хылоит, маҷкгьы икәаԥсатоит, аха нас амра ԥхоит, ҽынла 15 градус иԥхарахоит, уахынла 12 градус ҟалоит. Абас иҟалоит амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа. Сара ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз! Уажәшьҭа, сҩызцәа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Ҳдырраҭара аефир ахь иаҽырҵоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Абзиараз!